Tus no yog pheej tswv Pheej Thoj tus tuaj sab nas Lees tuaj. Yuav muab coj tso nrog Phom Kham tus sab tom no yog tswv Npom los yog tswv Cuab kiag hnub no ntawd na. Yog ib tug kwv tij los txog li tab sis kuj nyiam nyiam yeej sib nraus thiab. Nraus xwb xwb lawm khub no na. Ob tug no ces nraus xwb na, ib tug nraus sab saud, tus dub no nraus sab hauv lawm. Nraus kiag lawm. Heev tas zog lawm tus no. Ib yam nkaus nrau pob pliaj ib yam nkaus thiab. Tus txho no yuav ib nyuag hnyav zog. Sib zog tiag tiag tus no, hov yog. Ov yog, raug kiag tus dub tus txho ib tes cuab ncaj luaj li. Cuab los raug li, kub zoo dhau lawm. Cuab xwb los raug kiag li thiab. Khub no yog khub nyuj dub daj tshaj plaws thiab, heev kawg nkaus lawm khub no. Tswv Pheej Thoj. Nrau siab nrau cas lawm? Toj li cas lawm, muab toj li cas lawm? Muab txhos toj ntag. Heev tiag tiag lawm, nyuj nrau pob muag tus dub txho na. Nrau los peb khej no tsis tau swb li thiab. Ces saib seb nrau cas, nkag tsis tau thiab, koj nkag los tsis laib, kuv los nkag los tsis laib thiab. Tsis yog tus mos, nas Lias mos. Tus dub nas Lias me no los tsis tau ntshai thiab tus no. Yeej nrau tav no tsis tau ntshai ib tug li thiab, tsis tau ntshai ib zaug thiab. Tab sis thib no tuaj ntsib tus no seb nrau cas ntxiv na. Kub caws thiab ces. Nrau sab hauv, nrau sab saud, nrau sab hauv, nrau sab saud tus no. Heev kawg kiag. Ob tug no ces yeej nrau xoob xoob yam nkaus na. Seb tseem nrau cas mus ntxiv, tseem nrau los xav kiag no na. Heev kawg kiag lawm tus txho no los. Ua heev kawg kiag thiab. Sib zog mus lawm, nrau kiag lawm, khawm kiag lawm cov no.